Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Эртден ашхы болсун, хурметли тиширыула. Биз эртденги бериулерибизни башлайбыз. Кесигиз билгенча, озгъан кюнледе 8 март байрамны бизни республикабызны тамадасы бла, Темирезлени Рашид, бютеу джашауларында атларын да махтау бла айтдырып тургъан тиширыуланы урунууда джыйып, Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында, анда алгъышлагъан эди, сыйлы атла да берген эди. Аланы арасында халкъыбызны белгили къызы десем да джангыллыкъ тюлме. Не ючюн десенг, кёп джылланы ишлегенди устаз болуп, Къойчуланы Хусейни къызы Фатима психология дерследен берип турады студентлеге. Фатима, мен бек алгъышлайма сизни ачыкъ джюрегимден, энтда уллу джетишимле теджейме. Сау болугъуз, Ахмат, алгъышлагъаныгъызгъа. Эм биринчи айтырым, ма ол саугъаны берген республиканы главасы Темрезов Рашид Борисбиевич, анга разылыгъымы билдирирге излейме. Биз кюрешген къуллукъну кёрюп, аны бла, ол джаны бла бизни кётюрюп, саугъа бергенине разыма. Фатима, ауузгъа чапдым, кечериксиз. Ол сизни институтда окъугъан этген. Сизни сохтагъыз да болгъан болурму? Хо. Алайчыгъында, хо, иги чертдигиз, Ахмат, тюз айтдыгъыз, эсиме да салдыгъыз. Биз аны бла, айтайым, махтанабыз десем, джангыллыкъ тюлме. Ол бизни экономический факультетни бошагъан джашды. Анасы да бир талай джылны экономический факультетни деканы болуп тургъан акъыллы, терен тиширыу. Ну, семьясы энди айтылынып тургъан иги семья. Вообще кеси уа, кесини политикасын, политика власти, руководство, къайдам, къайсы бирин айтайым, барында мени руководством. Ма мени ишлеген джерими тамадасы Абрекова Любовь Усмановна, доктор психологических наук, профессор, бек эртдеден бери ма бу вузну тамадасы болуп турады. 30 джылны несменный руководитель эди. Ма ол да профессорско-преподавательский составда биргеме ишлеген мои коллеги, къайдам, бары да бир да бек поддерживать этелле Рашид Борисбиевични. Уважать этелле, къайдам, сыйын да кёрелле, и ишлегенине да бек уллу багъа да берелле. Биргеме ишлеген профессорско-преподавательский составда, неме, былай, тамам керти адамланы, сиз айтханча, сынамлы адамланы джыйгъанды. Сёз ючюн айтханда, энди бир-эки адамны, энди Любовь Усмановнаны къалай руководитель болгъанын республика бары да биледи. Институт, колледжлерин башын. Бир сагъыш этигиз, Ахмат, ма ол институтну ичинде ишлеген адамлагъа, къаллай бир адамгъа, рабочие места дейбиз да биз, сёз ючюн, иш береди къолларына. Ол колледжде ишлеген адамлагъа ишлетеди адамлагъа. Адамла юйлерине зарплата алып барып, как говорится, джаратхан этелле ишлерин. Аны бла, ол джаны бла айтсанг, аны магъанасы бек теренди. А биргеме ишлегенлени юсюнден хапар айтыргъа излесем, билемисиз, аллай интересный адамла, аллай сейир адамла ишлейле биргеме. Караева Лейла Басхануковна деп, МГУ-ну бошагъан, факультет иностранных языков, неме, ма бу докторский защитасыны аллы бла Оксфордда баргъанды стажировкасы. Дунияны башында болмагъан бир уллу специалист. Андан сора Зухра Басхануковна правительстводан кёчген бизге. Ол эсе проректорубуз по науке бусагъатда. Ол эсе айтылынып тургъан доктор наук, профессор, къайдам, билесиз. Андан сора Рита Шагабановна Узденова, айтылынып тургъан молодёжь тамаданы къурагъан. Ма бюгюн аллай отделге Министерство по делам молодёжи зат дейле да. Ол да аллай затны биринчи адамы болуп тургъанды. Къайдам, аны кибик кёп адам барды. Бир талай адам. Менича саугъала алгъанла да бир талай адам бардыла алайда. Къайсы бирин айтайым. Но институтну багъасы аны бла чыгъады, профессорско-преподавательский составы кючлю болса. А Любовь Усмановна ол джанына эс да бёледи, кючюн да салгъанды. Фатима Хусеиновна, дагъыда айтырым, Любовь Усмановна джамагъат ишлеге да кёп къошулады. Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутатыды. Да. Аны тышында да ма бу джамагъат ишлеге къошулгъаны, тюрлю-тюрлю джарсыулагъа, къайдам, башха затлагъа. Ма кёп болмай да, неме, Украинада бола тургъан урушлагъа да гуманитарный неме, болушлукъ джиберген. Аллай затланы да этген, алай тынч тюлдю. Алай болса да, энди сизни университетни аты мийик дараджадады. Аны тышында мен сизге сорлугъум ма бу психологияны юсюнден. Психологну магъанасы да бек теренди. Не бла? Ну, ма къарагъыз, хар юйдегиде да, хар ишлеген джерингде да, ма былай тёгерегинге алып къарасанг, бир да, орусча айтыргъа, триггерле кёпдюле, возбудительле дейбиз да энди биз алагъа, допустим, раздражительле дейбиз. Ма аллайла бир да кёпдюле. Бизни тёгерегибиз стрессорла бла тургъаныча. Аны тышында юйдегисинде ёлгени болады. Потеря кормильца зат дейбиз, къайдам, бушуу болгъан болад, къайдам, къыйналгъаны болад, одиночествону испытывать этгени болад, къайдам, посттравматический стрессни переживать этгенлери болад. Кёп тюрлю затла болалла. Психологну джарагъаны алайды. Вот ма бусагъатлада Украинада специальная операция дейбиз да, энди уже анга даже къазауат деп къойсакъ да, ошибаться этерик болмаз. Ёлгенле да бар, джаралы болгъанла да бар. Аланы сакълагъан юйдегиледе, ала кече джатып спокойно джашын ары ашыргъан тиширыу, ана болсун, юйдегиси болсун, эгеч, къайдам, къарнаш, аланы джюреклеринде тынчлыкъ джокъду. Ма ол алагъа кюреширге, ма бусагъатда Карачаево-Черкесия тёрт центр ачылыннган. Ма ала бла психологла сёлешген этелле, кюрешген этелле. Аланы успокаивать этелле, джюреклерине, не айтайым, неме салалла. Сабырлыкъ къайда? Сабырлыкъ салалла. Вот, ма аны тюз айтдынг, сабырлыкъ салалла. Ала просто так сёлешип кетмейдиле. Ала программала бла ишлейдиле. Ала, ма бу приёмы, способы дейбиз. Ма аллай затла бла ишлейле. Аланы ичинде къайсыны айтыргъа боллукъ? Сурат салгъан. Арт-терапия зат деп болалла, къайдам, игры зат-мат. Сурат салгъан болад, рисуночный тест болад, графология болад, графологический анализ. Аланы ичинде почеркушки, исследование почеркушек деп болад. Ма, сёз ючюн, сиз меннге бир немени джаздыгъыз, предложенияны джаздыгъыз, къол салдыгъыз, мен анга къарап, примерно сизни юсюгюзден хапар айтыргъа боллукъма. Примерно. А сизге конкретный хапар айтыр ючюн мен сизни диагностировать этерге керекме. Темперамент, характер, способность, эмоция, воля, кёп затны этерге керекди. Былай, не айтайым, ат башындан айтыргъа джарарыкъ тюлдю. Психологну аллай бир заты барды, не навреди деп, ма медикленикича. Бизни ючюбюзде аллай зат бар. Сора меннге психолог осторожно ишлерге керекди адам бла. Адамны психикасы къарыусузду, джукъады. Аны къурутуп къойгъан да къыйын тюйюлдю. Гипнозгъа кийирген къыйын, андан, неди, тынч, андан чыгъаргъан къыйын дейди мени руководителим Обозов Николай Николаевич, ректор той академии, которую я закончила в Ленинграде. Ол айта эди: «Смотрите, будьте осторожны. Чыгъаргъан къыйынды», — деп. То есть психика хрупкий затды ол. Аны амалтын ала бла осторожно ишлерге керекди. Это ол биринчиси. Экинчиси, ма ол бушуула бла кёп кюреширге керекди. Къалай этерге деп соргъа боллукъсуз сиз, мен сизни да соргъунчу айтайым, чтобы миллет, бизге къарагъан миллет ангыларча. Сёз ючюн, аны бушууна да, хо, немеди, къыйналма, къайтыр, тап болур деген сёзле да игидиле. Ала да бир да игиди. Психолог алай ишлемейди. Алай, башха тюрлю ишлейди ол. Ол ма былай къарайды да, ма былай ценностьланы салады. Ма бу эм багъалы сеннге неди? Джашчыгъынгмыды ары кетген? Андан сора юйюнгде баланг бармыды? Андан сора юйюнгде башха болумунг къалайды? Ашагъанынг, ичгенинг, джашагъанынг, ценностьланы ма былай санайды да, сора эм биринчи ценностьну тапса, аны бла ишлеп башлайды. То есть анда кёп тюрлю затланы применять этесе, сёз ючюн. Аны айтханым, психолог, билемисиз, адамны бушууу болуп, барып кимге болса да хапар айтса да, даже джюрегине тынчлыкъ табады, тынчлыкъ табады, алайды да. А сора психолог тынгылагъан да этип, бери айланып, сора сеннге бир тюрлю бир приёмла да берсе, аны бла къалай ишлерге болгъанын, ол анга джарайды. Аны амалтын ёлгени болгъаннга да, бушууу болгъаннга да, къыйналгъаннга да, къайдам, ариу сабий айтхан, ма меннге кёп болмайын, чыртдан да сабийим айтханымы этерге унамайды деп келген бир тиширыу болду. Чыртдан да айтханымы этерге унамайды, школгъа барыргъа унамайды, дерсге. Аллайла кёпдюле, башла. Ма аллай бир талай адам келедиле. Мен ма азчыкъ кёпчюк этдим, санга болушханыма бир да бек къууандым. Хар гитче затчыгъыма да къууанама. Этген затынгы результатына бир да бек къууанаса. Бары да аламат болуп да бармайла. Болушалмай къалгъанларыбыз да боладыла. Но болушхан затыбызгъа да бир да бек къууанабыз. Но мен ангылагъаннга кёре, энди психологла тыш къраллада эртдеден бери келелле, 100 джылла бла, 200 джылла бла. Россияда да психологну сыйы да бек уллуду. На уровне Министерства образования айтдыла, психологом обеспечить все школы, не по одному психологу, на 500 человек один психолог должен быть. Кесибизча айтмагъаныма да айып этме. Вот Анга кёре, сабийни санына кёре психолог болургъа керекди. Ол проблемный сабийни психолог табып, аны бла отдельно сёлеширге керекди, ишлерге керекди. Современный жашаугъа дейик, цивилизациягъа да къошулургъа керекди. Аталагъа, аналагъа не айтырынг барды? Вот, ма аталагъа, аналагъа да, барына да, сабийине да, особенно аталагъа, аналагъа айтама. Психолог адамны сёлешгенинден, жюрюгенинден, ма былай олтургъанындан, посадка головы, плеч зат дейбиз, позициясындан кёп хапар айтыргъа боллукъду. Даже ма бу аякъ кийимни жюрютебиз да, ма бу аякъ кийимни ортопедический отклонениясы болмагъан адам, здоровый адам, аякъ кийимни кими ичине алад, кими тышына алад, кими тюзчюк жюрютед. Ма аны юсюнден да айтыргъа боллукъду хапар. Къаллай адам болгъанын. Къайдам, анга кёре кёп зат болады. Аны барын да, не ючюн айтайым, къычырып жылагъан болад, къычырып кюлген болад, акъырын шыбырсыз сёлешген болад. Ала бары да психологияда бек уллу, интересный немелери барды, айтайым, характеристикалары барды аланы. Поэтому мен кюрешген область гештальт психологияда, ол вообще терен затды, ала, и интересный затды, кюрешебиз ма алай къарыуубузгъа кёре. Ма ол затны юсюнден энтда тюбербиз, Фатима Хусеевна, ол ма бусагъатда бизге тынгылагъанлагъа мени айтырым, ма бусагъатчыкъда сени сёлешгенинг бла кёпле аны кеслерини къыйынлыкъларыны юсюнден, кеслерини жарсыуларыны юсюнден да билдиле, къалай чыгъаргъа кереклисин да ма мындан ары да биллик да болурла. И, билемисиз, къуру окъуу, къайдам, поведение, болум затдан сора да ма бу юйде семейная психология или отношения, супружеские отношения деп биз аллай бир предмет да окъуйбуз. Ма юйле чачылалла, къайдам, сабийле бек стрессовый ситуациягъа тюшелле ол сагъатда. Ма ол юй чачылмазгъа, юйню, ол эки адамны бир-бирин билип, ол семьясын да, сабийин да асыраргъа психолог къошулса ортагъа, ма ол семья чачылмай къалыргъа боллукъду. Мени аллай примерлерим бир да кёпдюле. Энди сиз, меннге келген адамланы сиз никогда эшитирик тюлсюз аланы. Ол мени секретимди, этика психолога деп болады. Мен аны никогда да айтырыкъ тюлме аланы атларын. Ну, примерно айтсам, сёз ючюн, ма меннге бир къарт киши келген эди, харип, Каменномостдан. Жашым бла келиним айырыла туралла. Мадарыгъыз бармыды, мен ма былай эшитгенме да келе турама деп. Жаш келген омад бизге чыртдан да. Деп былай, бюсюреуюз эди. А юйдегиси, келини, ол эр кишини келини келди. Но юйдегиси жокъ эди, ёлген эди, харип, къайын анасы, ол къарт киши бла жашай элле ала. Ма ол тиширыу келди да, эки сабийчиги бла. Кёп кюрешдик. Ма былай эт, ма былай эт, ма былай эт, ма былай эт. Къайдам, даже юйде халатындан башлап хапар айтып башладыкъ биз, ангылаймысыз? А тышына къарамазча бир эт юйюнгде жашагъан адамынгы. Кесингден бир башла, кесинги сюй биринчи. Ол сагъатда ол да сюерикди, ол да излерикди къатынгда турургъа. Къайдам, кёп затла, энди къайсы бирин айтайым. Ма алай этип жюрюдю да, бир 2 неделя, 3 неделя жюрюдю ол тиширыу. 2 ай бла жарымдан жаш юйюне да жыйылды, ма бюгюн да аламат юйдеги болуп, къызчыкълары да даже бизге поступать этип окъуйду. Бу иш а барысындан да бек керекли затды. Мен аны да тюзге санайма. Муну уллу магъанасы барды, сёз ючюн айтыргъа. Чачылгъан юйле кёпден кёп, кёпден кёп, къошулгъанла аздан аз болуп баралла. Ол жанына да. Тюз айтасыз. Да бек сау болугъуз, олла, ма быллай ишни этгенигизге мен бек къууандым. Ачыкъ жюрегимден кесими ыразылыгъымы да билдиреме. Энтда тюбербиз, Аллах айтса, ишигизден къууаныгъыз. Сау болугъуз. Кёп жашагъыз. Биз а бериулерибизни бардырабыз. Халкъыбызны ичинден хар къуру да атларын махтау бла айтдыргъан, бизни миллетибизге да махтау, сый келтирген спортчу жашларыбыз чыгъадыла. Ма аллай жашланы юретип тургъан эди Чомаланы Срапилни жашы Юрий. Юрий Россия Федерацияны, Къарачай-Черкесияны да махтаулу тренери эди дзюдо бла самбодан. Озгъан кюнледе уа Жангы Жёгетейде, ол кеси анда юретип тургъан жерде жашла аны сыйына атап уллу эришиуле этдиле. Ма ол эришиуледен Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Халкъыбызны белгили уланы, кёп жылланы сабийлеге дзюдо жыгъышыуну юретгенден да озуп сюйдюрген, жашауун жаш тёлюге атагъан Россия Федерацияны махтаулу тренери Чомаланы Срапилни жашы Юрийни сыйына аталып, турнир ётдю. Юрий Срапилевични сыйына аталып биринчи кере болгъан бу турнирге кёп къонакъ къошулгъан эди. Ала бары да аны элде, элчиледе, спортчулада уллу къыйыны болгъанын чертип сёлешдиле. Бек кёп адамланы тюз жолгъа да салгъан эди. Ма бюгюн Юраны учениклерибиз биз деб, бек кёб адам, бек кёб джаш джашауда кеслерини джолларын да табыб, Юрача джашларыбыз кёб болса, миллетибиз бек кючлю боллукъду. Мен бек къууандым ма бюгюн былай да былай, неме, Юраны юсю бла джыйылгъаныбызгъа. Аллах айтса, джыл сайын да бу болуб барыб, ма былайда сабийчикле, ёсюб келген сабийле, уже ала тюз джолгъа болгъанларына мени чырт да сагъышым, башым аланы юслеринден джокъду. Быллай сабийлерибиз болса, джашауубуз, башыбызны ёрге кёлтюрюб, алгъа деб айтырчабыз. Келген адамланы ичинде Юрий Исрапиловични биринчи тренери Мелликайланы Сифар да бар эди. Ол аны гитчеликден тырмашхан сабий болгъаныны юсюнден хапар айтды. Юраны мен бу Джангы Джёгетейге келгенимде таныгъанма. Это было 1977 год. Атабиев Расулгъа, Лайпанов Муратха сорама да: «И ол джаш кимди? Аны спортзалгъа алыгъыз да бир келигиз, бир танышайым», — дейме да. Юраны алып келелле. Алып келсе, танышама. Юра, мен тренерме. Былайда сизни элигизде ишлерикме. Кел, эл сени бек сюеди. Кел, заниматься эт, сабийчиклени юрет, сабийчикле бла мен сени юретейим, сен сабийлени юретирсе, деп, Юраны андан бери таныйма мен. По обстоятельствам мен элден кетип къалама. А Юра уже ол заманнга уже приёмланы биле эди, сабийле бла келише эди. Юра къалды мени орнума, Джангы Джёгетейде ишлеп, Юра къалды. Юра ол сабийлени сюйгенича, сабийлени ангылагъаны бла, сабийчикле бек сюе эдиле. Особенно Юраны учениклери кёп чемпионну ёсдюргенди элде. Элни махтарым келеди. Эл сюйюмлю элди, уллу элди. Сабийчиклери бары да, любой сабийге сорсанг, «Кел, футбол ойнайыкъ» деген джокъду. «Кел, тутушайыкъ», — дейле бары да. Эл огъурлу элди. Бек сюеме мен бу элни. 40 джылны Чома улу дзюдону юсю бла кеси билген затланы джаш тёлюге бергенди. Аны бла бирге спортчуланы иги халиге юретиу аны баш борчу болгъаннга санай эди. Биринчи чемпион джашларыны бириди спортну махтаулу устасы Байчораланы Билал. Мени спортдан тышында джашаугъа да юрете эди. Спортзалдан чыкъсакъ, нёгер тенг да бола эди биргебизге. Иги адам эди, замансызлай кетди, Аллах джандетли этсин. Анча тренерлерибиз республикада кёп болса, биз да алача болайыкъ деп тырмашып кюрешебиз. Юрий Исрапиловични къолунда джыгъышхан спортчу джашланы кёбюсю кёп чемпионатладан хорламла келтирип тургъандыла. Байчораланы Билал, Бостанланы Сослан, Малсюйгенланы Рамазан, Къайытланы Кемал, Байрамукъланы Артур, Лайпанланы Борис, Боташланы Арафат, дагъыда башхала къуру Джангы Джёгетей элни къой, республиканы атын саулай дуния башына белгили этип тургъандыла. Къуру бир гитче элден быллай бир кючлю гёджеп чыкъгъаны адамланы къууандырады. Юра Исрапиловични къолуна баргъанымда, пятый класслада башлагъан эдим мен анга джюрюп. Эсге тюшюрюрча да, айтып турурча да бир да кёп заты бар эди юсюнде. Бир да кёп къыйыны киргенди элибизге да, джерибизге да, миллетибизге да, поколениелагъа. Арафат айтханлай, эм биринчиси, джашла, адет, намыс, адамлыкъ, ол затха юрете эди. Спорт баш, экинчи, ючюнчю орунда эди анда. Бек кёп джашны воспитать этген эди. Мастер спорталары, мастер международного классалары, член сборной России. Ма Арафатча, Каитов Кемалча джашла, Бостанов Сослан да, кёп да джашла, айтып турурча. Бир да кёп къыйыны барды бизде, Аллах разы болсун, Аллах джандетли этсин аны. Юра Исрапиловичге джюрюп тебрегенде, первый классха баргъан эди, сразу ма 5-6 джыл болгъан эди. Юра Исрапиловичге джюрюп тебрегенде, джыгъышханны спортну тышында эм биринчи къайдам адамлыкъ болугъуз, къайдам былай адам болугъуз, былай эр киши болугъуз, къайдам былай алдамагъыз, зат деп, аллай затлагъа юрете эди, былай адет, намыс деп, адам болугъуз, андан сора джыгъышыгъыз деп. Эм биринчи аллай затлагъа юрете эди хаманда барысыбызны да. Анга кёре былай бир атларгъа кюреше эдик, былай кёп зат юрете эди, кёп затда болуша эди, былай ангыламагъан затыбызны да сора эдик. Бу эришиулеге кёп сабий къошулгъан эди. Турнирде хорламлы болгъанлагъа саугъала, кубокла эмда махтау грамотала бердиле. Эришиуле быллай мийик даражада ётгенине элчиле ыразы къалдыла. Ол затны этген тынч тюлдю, алай а сыйы болгъан сый береди деген сёз джюрюйдю халкъыбызда. Республикада белгили «Олимпик» атлы спорт школагъа тамадалыкъ этген Бостанланы Аслан бу эришиулени къурап, кереклисича бардырды. Аслан, бюгюнлюкде Юраны эсине тюшюрсенг, эм биринчи, былай, къаллай адамлыкъ шартлары, къаллай болгъан кёзюнге кёргюзтесе? Юрий Исрапиловични только иги айтыргъа боллукъду юсюнден, ровно 40 джылны сабийле бла кюрешип, элибизде бек уллу къыйыны болгъан адамды. Анга сый бермесек, башха адамгъа берирча тюлдю. Аллах джандет этсин. Этген ишине сый беребиз. Ма бюгюн биринчи турнирни этип башлагъанбыз. Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, Аллах буюрса, джыл сайын этип турур муратыбыз барды. Былай эртде заманладан къаллай спортчуланы ёсдюрдю, сен билген? Юрий Исрапиловични къолу бла, энтда къайтарып айтайым, кёп поколение ётгенди. Победитель мирала, чемпион Россииле, кёп джаш ётгенди. Аллах разы болсун. Джашла да унутмай тренерлерин, салгъан къыйынын, аны бетин джоймай, тюз атлап, ызларына айланып, эллерине болушуп, ала да элде энтда кеслерине иги сабийле ёсдюрюрча Аллах буюрсун. Аны тышында да элни джаш тёлюсю бары бирге бирлешип, дзюдо тутушну айныууна уллу юлюшюн къошхан Юрийге сый бергенлерин кёргюзюп, бары бирге ёрге турдула. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, Джангы Джёгетей элден. Багъалы къараучула, муну бла бизни заманыбыз джетди. Сизге уа ашхылыкъ, игилик теджейбиз. Сау къалыгъыз, энтда тюбербиз деп кёлюме келеди. Эсен кёрюшейик.